Three people, e don happen again, e don settle. Yawa don gas. Egbe don knack, no be small thing. Kasala don burst for the area side. Yul Edochie don dey restless. Juju Austin no know where e wan put head again. Why? Because the mother of Yul Edochie eye don clear. Like this, my people, come see wahala everywhere. To the extent sef, e come be brother to brother thing. Yul Edochie again talk am say e wan go fight him brother. Because of what? Because of Mr. Obasi Otto. Because of Mr. Obasi Kpekuso. My people, hey, Juju Austin just settle down. E scandalize this family. Chai. Anyways, before I go dey give una the main gist, I wan first of all welcome my people. Hello everybody, welcome back to Patience Blogs TV. My ogbonge people, I welcome una. In case you never subscribe to my channel called Patience Blogs TV, abeg hit that subscribe button. Make you turn on notification so that anytime I dey drop update like this, you go dey notified. And I want to say a very big thank you to my old, new, and returning subscribers. Thank you all so much for your outstanding support. I sincerely appreciate una. If you are watching me on Facebook, abeg hit that follow if you never follow. Share the video, woto woto. Thanks so much for always coming to watch me. And I hope you are learning a lesson from this. It's not all about watching, but pick some sense from the nonsense. Because like this, all wetin you dey do like this, na complete nonsense. My people, come and see brothers dey fight brother. Brother dey fight him brothers because of kpekus. My people, make we enter the gist. No be small thing. Judy Austin settle down, scandalize this family. And you thinking that he's getting back to his wife. He dey get back at his wife. He's getting back at his wife. The man no know say he dey do himself. He no know say who dem dey disrespect now. Is it May? Na May dem dey disrespect? No. Who? Na Yul Edochie. As Judy Austin dey go dey carry different different people, go dey open groups, make dem come take dey drag May down. Look for lie wey go lie against May, wey go make May now come dey panic, or wey go make May now come say, "You know what? I give up. I go come join you for polygamy." All these are what Yul Edochie wants. Because all the strategy wey you don use, e no fit do anything. The cloth of the innocent pikin wey you say wan go collect, e no see eye take collect am. May no gree. And all these things wey im dey do for the media, dey go dey hail therapy toilet. The reason why wey you dey do all of this na because of say you see am say May fans plenty pass im own now. The man dey even dey envy his wife. Anybody wey dey support May like this, like Mama Rita Edochie, e dey pain you for body o. E no know as e wan do am. Anybody wey dey support am now for their family, all of them don dey withdraw. Pete Edochie don remain silent. Spare the rod and spoil the child. You say you no approve the marriage, but you dey go pray for pikin. No be juju be that. My people, my people. Pete Edochie say he no approve the marriage. He no support the marriage, but you dey go dey pray for pikin. You dey go dey act movie. Is that not a jujulistic? Anyways, look at the way the matter don take cause calamity for your home now. Your children, they don dey play again with each other. One woman wey be say na old layer, wey get husband before, your pikin go carry am for husband house, take am come destroy im own, take am still dey scatter your own home as the papa. You dey there. Anyways, my ogbonge people, no be small matter o. The thing don set. Make una come see wetin person dey do person o. I look the matter, I say, God, just because say Lincoln now don dey reveal some certain secrets about Yul Edochie, wey e be say the pastor talk, dey tell Yul mama, say, "Go and tell your mama, mama, see wetin this person do. Na him dey cause all this thing o. Yul Edochie go carry person wife, come take am take dey chastise him wife for house. To the extent Yul come do am, do am, do am, pikin come enter underground. As if that is not enough, the man come still carry himself. They go go dey do otu, but they give am make come dey give mama for house. Na him make am wey e be say now Lincoln warn Judy Austin say make e no dey ever dey carry otumokpo dey come mama house again o. If you know say you wan bring anything, make e give am to Yul. Make e no ever bring anything come give mama. Mama no need am. If mama no dey hungry, mama no need cloth. If mama need cloth, say dem dey to give am. After the full revelation, my people, no be my people, una know say Judy Austin before sef na destroyer. Na so she carry the matter comot. E go tell am to Yul Edochie. As she go tell Yul, na so Yul come talk am say he go call Lincoln. Na so Yul carry phone call Lincoln, dey tell Lincoln say why e go talk to Judy Austin like that. Na Lincoln come tell am say, who be Judy Austin? We no know am for this family and we can never know am. Yul come begin dey talk anyhow. Na so the brother tell am say if dem born Yul well, make e tell am where dem for go meet. Can you imagine? It has gotten to the length wey be say brothers and brothers dey drag their self. Na who cause this thing? Who make this whole thing be like this? Na the papa o, yes, because na Pete Edochie cause am. Why? Because na him welcome Judy Austin. Let's assume say as the mama no welcome, na so Pete follow. E for no be like this o, my people. Truth no say make person no talk am. You dey understand me now? But because say the papa support, the papa welcome the person, but now e dey claim say e no welcome am because e don see am say the outcome and the reactions from online in-laws are not helping matters. As in, online in-laws now, better people wey dey responsible, all of them dey stand for May say, ah ah, May get followers. When it comes to lovers, they plenty na May nation everywhere. E come still see am say go even go reach better bloggers dem. All of them dey stand up say no, they no go fit support Yul for this type of thing wey e do. Although they still get some wey be say they be hypocrite wey talk am say, May Edochie, you think say they dey help you, they dey help am. Yes o. May still use her mouth talk am say if not be for bloggers and if not be for online in-laws, I mean online in-laws, if not be for online in-laws, she no know where she go for dey. No be bloggers, so she say if not be for online in-laws, I mean her own lover. When I say online in-law, I mean May Edochie's lovers, as in her fans. If not be for them and their real prayers, I no think say May go dey where e dey today like this. My ogbonge people, no be small matter o. Now wetin dey happen na be this. Lincoln Edochie say he ready full time, and I pray make God really cover that guy, because like this now, Judy Austin dey look for one way or the other. Judy Austin dey really dey look for one way or the other wey go take drag that man down. Una know say she no dey finish for Otumokpo. Make una dey pray for Lincoln, because right now the battle line, they say, don dey drawn o, and Lincoln is always ready. Him say Judy Austin can never be him sister-in-law. Judy Austin is not welcome. Say there is no way him brother go carry person wife come. After you don go commit abomination, you come say make him come dey applaud you. Say him can never ever applaud him brother wey go carry another person wife. My people, my people, it's not a small something. Make una like, make una share this video. Na Patience Blogs TV, na im dey bring the updates. I will catch una again for my next ogbonge aproko and amebo video. Thanks for watching. Una bye bye.